Pamiarsa, budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara nlatarang indik semerti upacara majejiwan. Manut dane, kruna inucap madue semerti sane mabuat majeng kauripan. Jiwa mawit saking kruna jih sane maartos urip. Majejiwan kategesin pinaka parikrama ngrereh utawi nelebin indik jiwa-jiwa sane wenten ring kauripan. Anom Ranuara nlantarang majejiwan boya wantah ngicenin kahuripan nanging lewihan ring punika, pinaka utsaha nguningin atma, karakter utawi tetujon saking kawentenan minakadi pralingga Ida Betara utawi antuk prabawa tiosan. Konsep majejiwan mapaiketan pisan ring upacara mapaselangan, sane rumasuk ring edan karya agung minakadi mamungkah miwah ngenteg linggih. Sajeroning budaya Bali, upacara punika madaging pabligbagan indik majejiwan sane kamargiang olih krama lanang miwah istri sane kasuciang minakadi Ida Sang Sulinggih Buddha utawi Ida Pedanda Keniten. Jiwa itu adalah jih. Jih itu adalah hidup. Kan? Jiwa atau yang hidup atau ya majejiwan, arti bukan memberikan kehidupan, tidak, berarti mencari tahu jiwa-jiwa yang ada. Artinya di sana majejiwan itu lebih, kalau istilah sekarang itu adanya suatu tanya jawab atau menanyakan hal-hal dan apa, siapa, untuk apa, dan mau apa gitu. Jadi jiwa itu lebih kepada karakter, lebih kepada sosok yang datang itu harus diketahui tujuan, maksud dan tujuannya datang. Nah, ini lebih ke, boleh tanya jawab lah istilahnya, seperti sekarang ini. Itulah dengan istilahnya majejiwan, karena ini tingkatnya untuk kepentingan ritual atau religi, makanya istilah itu disebut majejiwan atau mencari tahu karakter atau jiwa yang baru datang, apakah itu pralingga, apakah itu Ida Betara, dan ini biasanya berperan adalah Ida Pedanda Sri Buddha atau Pedanda, Ida Pedanda Keniten. Nganutin etimologis kruna majejiwan mawit saking basa Jawi kuno, antuk wentuk dasar jejiwan sane mateges nguripang sane maurip. Parikrama reduplikasi kruna jiwa sane kawewehin akhiran an dados kategesin ngrangsukin sami sane maurup. Anom Ranuara nugesang yening majejiwan mabuat sajeroning kahuripan inggihan ring konteks spiritual wiadin religius. Anom Ranuara taler nugesang yening majejiwan boya wantah dresta, sakewanten pinaka pakeling mangda setata mataken, nguningin, nelebin, miwah ngruruh smerti saking kahuripan puniki. Sajeroning istilah modern, majejiwan prasida kaartosang pinaka utsaha nguningin angga sarira tetujon urip, taler sapunapi ngamargiang kahuripan. Hendra, Bali TV.